Oke, sekarang kita sedang menuju lokasi Curug Bengkuang dalam rangka acara perintisan jalan menuju Curug. Cukup ramai sekali di sini ya. Kita menunggu ya sesaat lagi. Yo, cocok tenan. Berjalan cukup lumayan jauh. Ya. Wah, undang ke Rudi kae. Itu madunya banyak itu. Mungkin undang kopi lho iki. Pidoreng. Oh, Dang. Anu iki. Dorong, Pak. Yo, banter. Tuga. Oh, tugake dilongi. Oke. Setelah perjalanan yang mungkin cukup melelahkan, tinggal beberapa langkah lagi kita akan tiba di Curug Bengkuang. Ini keamanan 1922. Ini kita dipimpin dengan Bapak Carik. Bapak Cariknya menang baik. Ya, ini dia guys. Kita sudah sampai di Curug Bengkuang Semantung. Indonesia. Aturannya itu benar terjep. Oke, kita telah tiba di Curug Bengkuang Semantung. Pemandangan di sekitar Curug cukup untuk membayar rasa lelah kita guys, setelah berjalan lumayan jauh ya. Gimana Mas sensasinya Mas? Woi, lumayan opo. Ya, ini Mas Agung. Gimana sensasinya setelah berjalan Mas? Lumayan capek. Tapi cukup puas ya Mas Sangat. setelah tiba di Curug Semantung ini. Cukup ramai. Tenan ae go golok iki. Balik-balik lah.
Oke, bagi siapa yang ingin berkunjung ke Curug Semantung, silahkan mendatangi Kecamatan Pagar Dewa, Desa Basungan. Nanti Anda akan menemukan Curug Semantung. Oke, jangan lupa like, subscribe channel YouTube STC Channel. Terima kasih.